asong lapen Rat Chari asong kado kave song krepho chingrum petpen me kephapon Kadom nelibirta life Hamphang phi sami rini mailin timungpi asmonang ton pen birta arjuponikha Pini Chiti acheklo niphai kretrok arni all Karbi Anglong Sarkari Gaobura Association asaihem along song krepho chingrum petpen arsikjit pen chingki chingvai pon Pini bangso mai longa chitong duna song CPIML ASDC KADCC KSA Jamson KSA Samson KNCA KSU RYA ACFI JCCPA KFA TPCA KRAA KUYA AAP asong atumpen chilang petpen may padupon Pini bangso mai long the semet pet solar project border issue give and take policy long le middle kipabat constitution delimitation polling station ang tana district ki pondera putaksi ki kham khedon chipaklang pon halapu phirangge thengno nang pachini duna tengke adue hoy puthagalong kopia potsi Karbi Autonomous Council ke charietum kang samdun drilo laso teng pulote Karbi Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kachikroidun ang theglo puta jongpon anparta non puanta KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang border puthak roda thengno mate phirangge thengno non puanta than baklar pon hai he puta akoi pipon News Desk report Berta Live alam the puthak stame la kado kave Karbi Anglong interest phanalam bangke itu Congress in pensame aprang mentame je claim dun bomlo la pe nalitum ajak tok solong stame nilitum kening je nang alam an stame jitu ke kroi kre iningkang samse alam stame chipaklang bomlo la pe jitu la dak aisu border aisu alam stame give and take pu bangke tu het tame tok solong tame ni arjulo je nalitum pandal people si khanduli long kimbomlo bahini Meghalaya pen Assam Chief Minister ki tongi nang lito program do pusha dak pen nang jonai lo ala sarkar ju hutame alang tum thang nang thak thek tasi non dhu bangke alang dhada phachi tonga he det slame je megha jitu Shillong lo Karbi Bhawan opening amen pen slame alang tum behind the curtain abangke pitonga chingwai ne rat than bachini ne son pli pe na kapre kalam bangken litum mane pini ni ninge je la son pli do son pli ba ko repeat tulpo border lam no la pen hala solar project lam no la pen constituency delimitation la pen longle khajana pe bat la son pli putha bangken litum chokroisa dak litum song krepho do la song krepho 15 organizations la 15 organizations tum bangke la son pli putha bangke chokroisa si border bangke jok hone piune give bang itu kami dulu lagi bang nang people lagi program nil ke pipe lalu sono bangke lapen solar project la PDCL fan pinang ne 18,000 bighas lapen constituency delimitation bang na chokche along pu west chokche east chokche pen west tu jase mera bangke penang ana polling station bang along pe district no ponde la bang te kre lapen longle philanga longle khajana bang pe pat bang la tu ke chokche pin lo la bang withdraw nei la no min lam thi bangke la chekroi sarlo Cekroi sar pena bangke nona bangil tum kopipia bidi pensi la so akamba bang kapi chunjima la bangil tum mathapo memorandum kipi pen cheng lo kopenia son kapre program ke la no basically ke la no organization a meeting ke phadu la pen la bang so organization along nangaje tong don ke non mada ke klang ke kopenia songkre phodu songkre phong TPCA Tribal People Confederation of Assam Aam Admi Party CPIML KSU ACFI Anti-Corruption Foundation of India busipu ASDC KSA Ronido lapen ke Kuya KNCA KFA KADCC Congress Karbi Anglong District Committee Karbi Rongasarame lapen ke KNCA lapen RYA kado songkre pli KSA ke Samson lapen Jamson atu malang litum do lapen pini labang so mei ke phake jasmet pet ke son pli alam do la so son pli alam puthak sige pha la ke son bang ke border issue lo in the context of the give and take policy adopted by the government of Assam and Meghalaya la so pena phike allotment of 18,000 bighas to the APDCL for building 1,000 megawatt solar project plant in Borjan constituency la so phutha ka chingwai lo
lapen ke kopilo ko delimitation of constituencies delimitation of constituency ta langdam lo pulote kopilo mai litum against ida lapen penang adim ke habanganat dam jui tu si chethan lapen banganat dam jui ta laso party doan sitame congress sitame ASDC sitame CPI mel tum sitame ningge dunlo putla laso aprang lapen non api draft klang der api ta final la long bangke laso teng si doko kusi lasi kado la so lamye tanglo ampani si bangke lalo unreasonable increase of land revenue laso exorbitant rate laso kape kam bangke lake kopiloma puji litum tribal amoni de tumbangke ki dugda da moni tumbangke lapuan ke kachi tuji longlia pota ke enji laso pena phi miadi conversion dia phansita la bangke sumkrungi lasi lahui kado ko ya bhuthak se chingvai lo Pini birta bangke labang se kangton poniklo lying bomb tha birta live